บทสวดยอดมุข มาในพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐ ภาษาบาลี เล่มที่ 40 อภิธรรมปิฎเก เล่มที่ 7 ปัฏฐานัง ภาค 1 อนุโลมติกะปัฏฐานัง ปุริมัง หน้าที่ 14 ถึง 15 ทับ 577 หัวข้อที่ 26 ถึง 28 อนุโลมติกะปัฏฐานัง กุสลัตติกัง ปฏิจจวาโร Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo upajjhāyā hetupaccayā. Siyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo upajjhāyā hetupaccayā. Siyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo upajjhāyā hetupaccayā. Siyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā upajjheyyuṃ hetupaccayā. Siyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā upajjheyyuṃ hetupaccayā. Siyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca dhammā upajjheyyuṃ hetupaccayā. Siyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā upajjheyyuṃ hetupaccayā. Siyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo upajjhāyā hetupaccayā. Siyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo upajjhāyā hetupaccayā. Siyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo upajjhāyā hetupaccayā. Siyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā siyā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā siyā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā siyā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā siyā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā siyā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā siyā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā siyā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā siyā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā siyā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā siyā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā.